Iqnan-aq, 2026 arsaq saq-eu nan mirnae, Kalizaq deuq taef-aer maqngeur, mirkhanq doeni jawr-eu deuq yawqghaq navluf kof shuif lof-a. Kof shuif lof-a. Aqjox lof-eu nga laer ngeur nar, aqduimaf-euq Kalizaq naeq-aq beugar mae, aqcawq lof-a lawr. Dzaqbyawq dawrbyawq byawq-eu lor maqngeur nar, loso maf ngaq-anr nae bicar-eu lor maqngeur nar, davlav deuq kur-awr nae, gar nyae nyae nyae-aer byawq gha-eu lor, jirbaq dawr-eu lor, shaqjir baba-aer biya dawr-eu lor, heulof-aer jeq ghawqmya jeq janr janr-aer byawq gha caer gha mae. Nymr cif iqnan tiqnan nan gani yamawr-eu aqjeq nga laer ngeur nar, nymr aryaq nar, Facebook, arlawq, internet heu ardzaeq-anr zmqmyaq lar-eu mirnae, zaq yawnyir tiq ghaq nae internet heu zmqmyaq lar-euq mirnae, aqjeq yamawr nga laer ngeur nar, 2026 bye bye, 2021 hello, heu myaqmyaq yamawr nga iqnan nar. Nymr cif ghawqni heu myaqmyaq yamawr dur, arlawq, aqjeq-anr aqgar yamawr nga nar, Face lafkhoer, arlawq, Facebook lafkhoer yamawr mae. Zaqdeuq yawnyir deuq nae daq nae yawhuiq deuq 2026-anr aqlaf tsaf yaf ma, 2026-anr byaer yaf ma, ngae yaf ma, yawshuif shuif laer 2021-anr davler ma laer aer-eu sanqbof bofdav taq-euq ghawqmyani jav gar yamawr mae, arlawq. Khoerlof-aer durni uqshoe aerlof-aer lawrcif-aq deuq lof-eu hawr-eu Kalizaq deuq kof shuif lof-eu heu nga aernar, yabi beugar mae, aqyuif nyir deuq. Yabi beugar mae. Aqduimaf Kalizaq deuq nar, aqjox-aer lof lar. Uqshoe lawrcif yaq lof-eu deuq-aer, lawrcif yaq deuq lof-eu lof-aer, dzaqbyawq dawrbyawq byawq byawq lof lar, dzaqbyawq dawrbyawq byawq nya taef-a. Aerkhawf ni yaefler-eu jeq maqya keuq nga. Ngeur mae-a. Dzaq-eu dawr-eu lawnmr-aq ya taef-a, aerkhawf ni yaefler-eu jeq biya jirbaq teumaf maqya keuq nga, aqyuif nyir deuq. Heulof durni iqnan 2026 arsaq saq-eu lafkhoer, arlawq, 2026 arsaq saq-eu nan lafkhoer ghaq bif mawf-eu nga laer ngeur nar, kof oer lafkhoer Kalizaq deuq mrpaq-aer ghae-eu laer garkawv heulof-aer daqtaq-euq heu gar lafov aer lef-eu garkawv nga laer ngeur nar, aqjeq nga. 2026 ha ngaerdzae yaf-eu jeq, 2026 ha byaerdzae yaf-eu jeq maqngeur-a, aqyuif nyir deuq. Aqjeq ya janr nar, maqngaerdzae yaf nar baf-anr nae le la 2021-anr. Khoerlof-aer khawf ni aermawf-eu maqngeur. Aqjox lof-aer aermawf nga nar, 2026-anr hawkhof ghae-awr nae tiqnan saer tiqnan Miqyaer nae muiq-euq jeq, Miqyaer nae aqduimaf-anr mae mrnaeq sharnaeq-euq jeq, Miqyaer-euq guiqlanq deuq guihaw-eu aryamq tsaq duidui-eu armir pyeuf nga. Tsaq duidui-eu armir par mya, tsaq duidui-eu arnan pyeuf nga, aryamq pyeuf nga. Nymr heu, arlawq, khoermirnae 2026-anr byaerdzae yaf ma, 2021-anr nuima yawshuif nuinoeq yawshuif nae le ma, heulof-aer taef maqngeur-a. 2026-anr byaerdzae yaf nar, Miqyaer nae nawq-anr mae muiq-euq jeq dawqtawvluf ngaerdzae yaf gar dur-a. Ngeur mae-a, aqyuif nyir deuq. Tiqkhof khof lan gharduq aqduimaf Miqyaer guiqlanq-anr guihaw ma mae, ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer. Tiqkhof khof lan gharduq Miqyaer guiqlanq-anr guihaw ma ngaq nae. Tiqkhof khof lan Miqyaer aqdui-anr bae aqjeq mrnaeq laf, nawq-anr bae aqjeq mrnaeq laf. Heu tiqkhof khof lan lafkhoer jawrshar maqdov-eu jav taef-a. Laqkhaq maqcaer nyani noeqshaq-eu jeq khawf jav-eu taef-a. Aerkhawf ni jawrshar dov-eu arnan myaqdzaeq-eu maqngar lor. Ngeur mae-a. Maqngeur nar tiqkhof khof lan pyaq tsawrhaq laf bafdir sher. Khoermirnae heu-euq gharduq Miqyaer guiqlanq-anr ya jaceuq nga. Tiqkhof khof lan ni Miqyaer nae muiq-eu jeq de. Heu nar arkhof irnmr bala arsiq naqliq arlaf nae ir ma. Arlawq, tiqkhof khof lan nae Miqyaer nae muiq-eu jeq-anr guihaw ngae, jawrshar maqdov-euq arnan deuq nmr jav taef-a. Aerkhawf ni jawrshar dov-euq arnan deuq myaqdzaeq maqngar lor. Heu-euq gharduq aqduimaf Miqyaer guiqlanq jaceuq kar-eu, noeqmawr khof kar-eu, noeqmawr khof kar-eu. Arlawq, jir nar, bala tiqsiq gharduq Miqyaer nawmaf-anr bae muiqnaeq jeq aqjeq jav. Sharnoeq haw ma. Maqsharnoeq haw nar nymrcif sharnoeq ma tiqkawv lof-aer de. Uqshoe tiqkhof khof lan gharduq, nymr bala tiqsiq gharduq, bala tiqsiq gharduq Miqyaer nae nawmaf-anr muiqnaeq jeq aqjeq jav. Guihaw ma lor, sharnoeq haw ma lor, aqyuif nyir deuq. Heu byaerdzae yaf-anr nae maqgeuf nya, guiqlanq huiqmya laer ya aerkhawf-a. Aqduimaf tiqkhof khof lan-euq maqaer, bala yawshuif-awq maqaer, naqliq arlaf naqliq arpeu nae iqnan gharduq iqnan maqjaceuq nar, jirjov dav le. Aqjeq jirjov dav nga, jaceuq paq-aer ghae jirjov dav Miqyaer-anr. Ngeur mya. Aqyuif nyir deuq, bala tiqsiq lafkhoer Miqyaer nae nawmaf-anr muiqnaeq jeq aqjeq-a. Sharnoeq luf ma lor. guihaw luf ma lor. Ngeurdeuv maqlof-aer mirnae bala yawqshiq yawq maqymq tawf nya-euq jav taef-a. Aerkhawf ni, hawq ya dzanq haw ma lor. Hawq dzanq paq-aer pyeuflar mae laf. Heu gharduq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq. Bala tiqshiq lafkhoer tiqshiq saer tiqshiq pyurbaf maqymq tawf nya-euq jav taef-a. Arlawq, nymr ngar jaeq nargawr jav aryaq mirnae, gar maqya mr mirnae pyur maqymq tawf nya-euq, nuinoeq shaqshaq-aer uqduq kawf-euq arnan jav taef-a. Aerkhawf ni hawq maqya dzaq ni beu maqghae-euq dur-eq. Heu gharduq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq. Tov mar jawr nawr tiqjawr gharduq Miqyaer nae muiqnaeq-euq jeq aqjeq jav. Sharnoeq-awr sher, tiqghaq nav aernya mae. Jawr nawr tiqjawr gharduq Miqyaer nae muiqnaeq-euq jeq aqjeq jav. Jawr nawr tiqjawr lafkhoer, nawr gar maqmr nyani aqlaf nar mirnae, uqduq nar mirnae, maqngeur nar nargawr jav mirnae maqir tawf nya-eu jav-euq taef-a. Aerkhawf ni, nawr nawq-euq gar nawr mr-awr nae yadzaq yadawr luf maqngeur lor nymq-mr iqnan keuvni. Heu gharduq guihaw, heu gharduq Miqyaer guiqlanq-anr yawkhav khav-aer jaceuq-awq. Aqyuif nyir deuq-or, uqshoe ngar aer lof-aer, jaceuq-eu jeq baqdanae, jaceuq-eu jeq heu jirjov taqbi dav. Tiqjawr jir nga, tiqkhof jir nga, tiqshiq jir nga, tiqjawr jir nga, nymq-mr tiqnan gharduq nawmaf khoertav Miqyaer nae muiq-eu jeq aqjeq jav. Aqyuif nyir deuq, tiqnan gharduq Miqyaer nae muiq-eu jeq aqjeq jav. Arnan tiqnan lafkhoer hawqnyoer maqkuir ni yadzaq-euq khawf jav taef-a. Or, aqciq ciqloer taef loer taq ngaq-aer, maqkuir nya laer jav-euq taef-a. Aerkhawf ni uqma maqdaev ni yajawr-euq arnan jav mae-aq. Hawq maeq maeq maeq-aer yajawr-euq arnan jav ma laq? Maqjav paq le. Tiqdaev ni toeq mae aqduimaf aqkaq aqjeq jav-awq ni. Ngeur mae arlawq. Heu gharduq Miqyaer guiqlanq-anr guihaw. Heu gharduq Miqyaer guiqlanq-anr ya guihaw mae. Aqduimaf tiqnan jir shaw, tov nar naqliq tiq laf, naqliq tiq peu gharduq Miqyaer nae muiqnaeq jeq jeq jav. Arlawq, naqliq tiq laf jir maqdaef nanr nya-aer laer tor-euq deuq armyav ghaq jawr maqsiq-eu gar. Ngaq peu ghawq maqpar daef nanr myav shir nmr muiq beu laer tor-eu deuq armyav jawr maqsiq, armyav ghaq jawr-euq lawr maqsiq. Aqyuif nyir deuq, iqnan keuvni nawr safghawr luf nga siq. Heu gharduq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq. Aqmeq. Aqyuif nyir deuq, Miqyaer guiqlanq teu povtser paw nar, aqduimaf jaceuq ngae maqjaceuq jir coer-a. Heu nar garkawv tiqkawv, yawjeq majeq bala tiqshiq-anr tiqkawv tiqkawv, tiqnan-anr tiqkawv, tiqkawv-anr tiqkawv laer ngaq nae bofdov taq khoer taef siq. Marmar dir povtser povtser-aer jaceuq gharduq povtser-awq nar, jaceuq ngae maqjir ler nya. Khoermirnae, 2026-anr ngaerdzae aqma, byaerdzae aqma laer aernar, Miqyaer nae nawq-anr muiqnaeq-eu jeq, Miqyaer nae aqduimaf-anr muiqnaeq-euq jeq heu dawqtawvluf ngaerdzae jir gharduq dur-a. Khoermirnae maqya ngaer-a. Aqyuif nyir deuq, guiqhaw sher. Nymq-mr 2026 maqdzeur ngaq siq naqliq arlaf heu yaq-anr keuvni, 2026 maqdzeur-aer siq. Irnov naqliq 12 lar maqle keuv-eu keuv maqdzeur-aer siq. Guiqhaw, nawq-eu pyaeqyaq khoertav Miqyaer nae muiqnaeq-euq jeq, nawq-euq nymrjir khoertav, nawq-euq yawfjir khoertav Miqyaer nae bifnaeq laf-euq jeq armyav jeq jav. Guiqlanq huiqmya Miqyaer-or laer nuima lafkhoer nae aer-awq. Nymq-mr ngar ngaeqluf ngae aer duidui-awq. Guiqlanq huiqmya, heujeq mrnaeq laf-euq, heujeq bifnaeq laf-euq, jawrshar bidov naeqlaf-euq, guiqlanq zawr-aer huiqnya. 2026-anr gharduq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq jirjov taqbi dav. Iqnan guihaw, nymq-mr guihaw. Aqduimaf Miqyaer guiqlanq-anr yawawq awq-aer yamyaer, yawawq awq-aer ngaerdzae mawf-a. Arlawq, taqpar ngaer haw, aqduimaf lavnoeq noeqlar beular-eu aryamq tsaqlar ngae. Khoermirnae, nymq-mr kof oer lafkhoer Kalizaq deuq mrpaq-aer ghae jeq nga laer ngeur nar, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq pyeuf mae. Aqmeq. Kalizaq deuq kof oer lafkhoer Kalizaq deuq mrpaq-aer ghae jeq nga laer ngeur nar, aqjeq-a, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer guiqlanq-anr guihaw-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer guiqlanq-anr noeqmawr-eu jeq pyeuf mae. Yaeqbawq saerlu-aer byaertaq yaf-anr nae 2021 khof-anr taqle. Aqyuif nyir deuq-or, 2026-anr jirjov taqbi dav ya. Miqyaer guiqlanq-anr guihaw kar-eu, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq kar-eu. Arlawq, kof shuif garkawv lawr nae, aqciq nuikhof dovle nar, khoerjeq mr ma maqngeur nar, lo keu tiq mawr yeur le maqngeur nar, lo tiq mawr dav-aer le, lo tiq mawr taedov laf-aer le, aqjox-aq yeur ma laer noeqtaq deuq jawr-eu maqsiq. Maqngeur nar khawfni kof shuif dovle nar, khoerngae lof-aer maqpar janrni yawshuif shuif laer daef davlef ma. Yawoer deuq byaerdzae jir-awr nae nuima yawshuif nuinoeq yawshuif nae daef davlef ma laer noeqtaq deuq khawf jawr-eu maqsiq. Jawr ma-or, aqyuif nyir deuq, kof oer lafkhoer Kalizaq deuq mr paq-aer ghae jeq uqshoe aqduimaf siqnya dzeur ma lawr arlawq. Uqshoe aqduimaf siqnya dzeur ma. Tov mar-iq kof shuif lafkhoer aqduimaf, kof shuif lafkhoer Miqyaer-euq zaqdeuq, kof shuif lafkhoer Kali-euq zaqdeuq mr paq-aer ghae-eu jeq aqjeq-a. Nawmaf nae arpyar daqtaq-euq aqjeq maqsiq ngaq-anr maqsiq nya. Kof shuif dovle nar heujeq mr ma. Saqlaq-anr bae heulof-aer janrnaeq ma. Maqngeur nar saqlaq-awr saqlaqma bae heulof-aer mrnaeq ma. Heulof-aer janrnaeq ma. Buqcawv bae heulof-aer janrnaeq ma. Buqcawv ghaq jir ni saqlaq nae tiqkawv lof gur nae heulof-aer mr davlef ma laer noeqtaq-euq arpyar daqtaq ghawqmya jeq jav nya taef-a. Aerkhawfni, kof shuif lafkhoer uqshoe ngaq nae arpyar daqtaq nga laer nar, Kali-euq zaqdeuq mr paq-aer ghae-eu jeq, Miqyaer-euq zaqdeuq mr paq-aer ghae-eu jeq, aqjeq nga. Haw-iq kar-eu aqduimaf arlawq. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 5, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 5, yawnyir 14 lafkhoer heulof-aer boftaq mae. Ngar tiqpov gui ma. Nawmaf-aq, mirtsaq-euq yawshaef mae. Aqyuif nyir deuq, aqjeq aqjeq laer, aqduimaf, nawr Kali-euq zaq mar mar-aer ngeur-eu ngeur nar, Yeqsur Kali-anr hageuf taq tsawrhaq tiq ghaq ngeur-eu nar, yaeqbawq saerlu-aer daef-eu maqya. Yawshaef yabi pyeuf mae. Yawshaef laer aer-eu aqjox aer nga. Aqcawq keuq gar maqya keuq-a. Lawrcif yadeuq mr lof-aer maqya mr caw-a. Kali-euq lafkhoer noeqpov noeqpar-awr nae, aqcawq haw-awr dzawgeuf duq pyeufni, aqcawq-anr aqzif aqtsu geuf-awr nae sheuqghae nya-eu yawshaef yabi pyeuf-a. Aqcawq hawngae sanqtif tifduq maqbi pyeufni, yadaef maeq gar yawshaef bipyeuf-awr laer aer jeq pyeuf-a. Aqyuif nyir deuq, naqba tiv, kof shuif lafkhoer Kalizaq deuq mr paq-aer ghae-eu jeq, naqba tiv lafkhoer yawshaef pyeuf kar-eu, yawshaef pyeuf kar-eu. Armyav ghaq gharduq yawshaef pyeuf nmr. Aqduimaf kof shuif-anr mae. Maqngeur nar mirnan kof har mr lof-aer mr mr-aer le dav-eu lar. Aqyuif nyir deuq-or, Kali-euq zaqdeuq nga laer ngeur nar, yabi beugar mae. Aqcawq har daef lof-aer daef-awr maqgeuf nya. Aqcawq har ir gar ir-awr nae maqgeuf nya. Aqcawq har mr lof-aer mrcaw nae maqgeuf nya. Aqduimaf-anr haw-awr nae aqcawq yabi parlar-eu la. Khoermirnae aqyuif nyir deuq-or, aqduimaf yawshaef pyeuf kar-eu. Gardanq gardzer Kalizaq maqngeur deuq ghawqmyani jawr maqnga laq. Khoerdeuq hawngae sanqtif tifduq maqya bipyeuf-a. Khoerdeuq hawngae, or, Miqyaer-euq zaq, Kali-euq zaq beu heulof-aer ghae lawr nga-iq. Khoerdeuq hawngae, or, Miqyaer-euq zaq laer beu aqcawq-anr maqdur lerni, heulof-aer yawshuif yawdawr dawr-eu tsawrhaq lawr-eu nga laer yabi haw khoergar yawshaef pyeuf kar-eu laer cawq-eu jeq pyeuf ma. Aqyuif nyir deuq, khoermirnae naqba tif lafkhoer, kof shuif lafkhoer Kalizaq deuq mr paq-aer ghae-eu jeq yawbae naqba tif, yawshaef pyeuf kar-eu. Aqyuif nyir deuq, yawshaef pyeuf kar-eu. Naqba nyiq, Lormav sanqbof yawhuiq 12. Lormav sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 12. Naqba nyiq nar, or-awq. Or-awq. Guiqlanq shar-awq. Or-awq. Ngar Jarlif geufma, yawzaq 12 arlawq. Lormav sanqbof yawhuiq 12 yawzaq 12. Nuima keuv-awr Sanqpaq Miqyaer-euq gar gharduq gar yawkhav-aer mr-awq. Noeqtmq taq-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Shaqdui zanqdui dui jeq yadaq ngae or-awq. Aqmyanluf guiqlanq shar-awq laer boftaq. Aqyuif nyir deuq, Kalizaq pyeuflar-euq mirnae shaq-eu yanq-eu jeq maqjav-eu laer maqngeur. Kalizaq pyeuflar-euq mirnae maqpyaq lar, maqnar lar-eu laer maqngeur-a de. Shaq-eu yanq-eu jeq tanqpuq ngae, noeqshaq khanqlanr-eu jeq keuvle ngae, aqjeq aertaq ngaq gar Lormav sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 12 lafkhoer, or-awq, noeqtmq taq-eu jeq zifdan ni yabi jav aqduimaf. Arlawq, shaq-eu yanq-eu jeq, shaqdui zanqdui dui-eu jeq laer boftaq nga. Aqkaq dawq marjawv mya. Shaqdui zanqdui dui-eu jeq yadaq ngae, nawr pyaqlar ngae, nawr uqduq kawvlar ngae, nawr ngeur baf zmq maqanr lar ngae, nawr aqcawq nae aer doer-eu gar yadaq ngae, nawr aqcawq nae myavnav-eu gar yadaq ngae, aqjeq yajanr-a. Or-awq, or-awq, nuima keuv lafkhoer ngar par gui pov ma lawq. Nuima keuv-awr Sanqpaq Miqyaer-euq gharduq gar yawkhav-aer mr-awr, noeqtmq taq-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Noeqtmq taq-euq jeq jir yabi jav nga. Aqjeq noeqtmq taq-euq, Sanqpaq Yeqsur oeka ngae keuvni noeqtmq taq khoerjeq maqbi cawv-aer ni yabi jav nga. Aqduimaf Kalizaq deuq noeqtmq taq-eu jeq aqmyan byanlar laer par narhaq jeq par jav taef-a. Aqgeu ngae byanlar. Yeqsur aqduimaf-anr kakhof lafle ngae nan byanlar mae. Aqduimaf Kalizaq noeqtmq taq-eu jeq. Aqyuif nyir deuq, noeqtmq luf ma lor. Noeqtmq luf ma-awr, Yeqsur Kali-anr lofluf ma lor. Hageuf dzeur-euq ghae ma laq maqngeur nar, tsawrmyanr taef-aer geuf taq-euq le laq. Aqyuif nyir deuq, khavbaev-awr kan ni, saqlaq arpaq jawrgar le-awr nae sarmar tir carlar nga paeq yaq heu myav ghaq ma laer boftaq khoer, lof-aer geuf-eu geuf taq-euq deuq gharduq nar, Kalizaq daefjeq daefkawv bae daefler-eu khoer khavbaev-awr kan. Aqjeq mirnae, guiqlanq shar yaq-anr guiqlanq maqshar lar mawf-a. Guiqlanq par sharlar-euq lawrkawf ni Miqyaer dawqkawq maqnarhaq mawf-a. Yuqyoer ngeur-a. Geuf taq-euq deuq taqbi pyeuf, pyeuf dovlar-eu deuq bipyeuf-awq. Khoermirnae noeqtmq taq-eu jeq yabi jav aqduimaf. Aqduimaf Kali-euq zaq aqdir aqmar pyeuflar-euq tsawrhaq deuq-aq noeqtmq taq-eu jeq yabi jav. Aqsurghaq-anr ya noeqtmq la? Yeqsur Kali-anr ya noeqtmq-eu jeq pyeuf mae. Aqgeu ngae keuvni, Yeqsur Kali aqduimaf-anr sheuqkhof laf nae nan keuvni ya noeqtmq taq-eu jeq pyeuf mae. Nawq-euq lafkhoer noeqtmq taq-eu jeq maqjav nar, nawq-euq nuijan pyaev tser hawshiq. Aqyuif nyir deuq, aqjox lof-aer nya, ngar heu geuf taq-euq nya lor. Maqngeur nar ngar heu pyeuf dovlar ghaq-euq mya lor. Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae ma laer aer-eu khawfni, Kalizaq tsavlar dawvtaq-euq khawfni, geuf-eu geuf taq-euq nya lor, pyeuf-eu pyeuf dovlar ghaq-euq mya lor laer yawqha-euq nuijan-anr yawqha pyaev tser haw. Khoermirnae, kof shuif lafkhoer Kalizaq deuq mr davlef paq-aer ghae-eu jeq naqba nyiq tiq hmq nar-aq, noeqtmq jeq bijav-awr, or-awq. Or-awq. Shaq-eu yanq-eu jeq keuvle mae. Kalizaq mirnae, Miqyaer-euq zaq mirnae, khoerjeq maqkeuvle-a, heujeq maqkeuvle-a, maqnar lar, maqgawr lar, maqngeur-a. Aqcawq navmaqtser shaq-eu zanq-eu jeq yadaq siq aqyuif nyir deuq. Khoerlof-aer keuvle ngae, or-awq laer aertaq ngaq-eu gar, Lormav sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 12 lafkhoer. Khoermirnae, aqdui khoerlof-aer keuvle nar, sarjax puiq deuq maqbi pyeuf ni, noeqtmq taq lof-aer bi keuvle ni gharduq ya or-eu jeq pyeuf mae. Khoermirnae, naqba nyiq lafkhoer or-awq. Or-awq. Shaq-eu yanq-eu jeq keuvle mae de. 2026-aq, hawq jaqdaev ma-iq, 2021 khof-aq hawq jir miqya jaqdaev nga laer paraer nar shaq-a beu maqngar laq. Khoermirnae aqyuif nyir deuq, khoerlof-aer jeq keuvle ngae, murjur jur-eu jeq jir tiqpov taef lar mae. Kalizaq lafkhoer shaq-eu yanq-eu jeq keuvle ngae, tiqjeqpaq maqshar-eu jeq keuvle ngae, tiqjeqpaq nar-eu jeq uqduq kawv-eu jeq keuvle ngae, murjur jur-eu jeq jir tiqpov taef-aer, awqtof tiqpov taef-aer larkeuv mae. Aqyuif nyir deuq, nawr uqduq kawv-ar nar, uqduq burlaq kawv nae beu yapir tiqgawr dawr lawr, yapir tiq laer nyiq laer dawr taf laer taq-aer mae. Murjur jur-eu jeq taf laer larkeuv mae. Khoerlof-aer ghae ngae, nawr maqya coqdzae-a. Khoerlof-aer ghae nae aqduimaf maqya panqler-a, aqduimaf maqya coqdzae-a, maqya ciqpyawr-a. Aqsurghaq ya hawtsov taq, Miqyaer-anr haw ya hawtsov taq mae. Yeqsur Kali-anr noeqtmq taq-eu jeq yabi jav mae. Taqgar coq-ir de. Shaq-eu yanq-eu jeq keuvle ngae tiqpov taef-aer murjur jur-eu jeq keuvle-a. Yawr awf-a, mrcaw yawr awf-a khoerngae. Yawrngae pov-a, uqma nar nya, uqma nar nya. Or, bi-a tiqkaev dawr-awr mirnan nan ngar tov dawr dawr taq-euq ma laer aernar haeq dawr paq-aer pyeuflar khoer. Khoermirnae, shaqzanq jeq nargawr jeq keuvle nar murjur jur jeq jir tiqpov taef-aer oekeuv mae. Nawr maqdzaq nya-eu jeq nae murjur maqjur lar naef saqdaq. Nawr maqgeuf mawf-eu jeq nae murjur maqjur-a. Yawjeq majeq ngar aernaeq nya, pawqyo maqdawr-eu tsawrhaq-anr bae pawqyo yur-awr nae naef saqdaq murjur maqjur ler-a. Jirbaq dawr tsawrhaq-anr ngar nar, pawqyo yur-awr nae murjur maqjur ler-a. Jirbaq yur-awr nae murjur jur ler-a. Nyiq pov-aer maqya jur paq. Sharnoeq de. Heulof-aer jeq keuvle ngae aqduimaf kamq coer-eu or coer-eu jeq yabi jav. Naqba nyiq lafkhoer or-awq laer aernaeq mawf mir-a. 2021 khof-anr taef-aer muiqdzaeq lar mq nga. Nawr maqdaef muiq gar 2021 khof taef-aer yawmuiq muiq-aer jav mq nga aqyuif nyir-or. Khoermirnae, heulof-aer jeq keuvle ngae, murjur jur-eu jeq keuvle ngae, shaqzanq jeq keuvle ngae, or-awq, kamq coer-awq, sarjax zif-awq. Nuisar ya taef-a. Aqyuif nyir deuq, naqba smr lafkhoer par ir taef-a. Naqba smr nar-aq, Kawrlawrtaer sanqbof, Kawrlawrtaer laer par aer mya, ma dawq par aer mya. Kawrlawrsaer, naqba smr arpyar daqtaq-euq nga laer ngeur nar, Yeqsur Kali-euq lafkhoer ghanrlar-awq, huiqlar manrlar-awq laer arpyar daqtaq le. Naqba tiq aqjeq-a laer, yawshaef pyeuf kar-eu. Naqba nyiq aqjeq-a laer, or coer kar-eu, or coer nuima anr kar-eu, kamq coer nuima anr kar-eu, sarjax yif kar-eu. Naqba smr aqjeq-a laer, Yeqsur Kali-euq lafkhoer ghanrlar-eu Kalizaq deuq pyeuf kar-eu. Kawrlawrsaer sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 6 hawr 7-anr bae gui ma arlawq. Kawrlawrsaer sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 6 hawr 7-anr bae guilar ma. Ngar gui ma de. Nawmaf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf lof-aer aqyawf-anr ghoeghoe-aer daef ghae-awq. Duqcir ka ir-eu lof-aer nawmaf aqyawf-euq lafkhoer ka ir-awr huiqlar maerlar-awq. Nawmaf nae yadzaw-euq lof-aer jan-eu jeq lafkhoer zifdan ni jawr-awr, yawdui maqbaw ni Miqyaer-anr jaceuq-awq laer boftaq nga. Aqyuif nyir deuq, Yeqsur Kali lafkhoer ghanrlar ghaq dzeur-euq ma lor. Uqshoe aer lof-aer murjur jur-eu tser jeq-ar jeq-anr ghaqler-eu ghaq anrlar-euq mya lor. Nuijan anrlar-euq mya lor. Aqduimaf Kali zaghaq caw-euq nar, Yeqsur Kali-anr hageuf ghaq shaw-euq nar, Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqduimaf-euq daefjeq daefkawv jir yabi ghanrlar. Daefjeq daefkawv ghanrlar-eu laer aer-eu khoer aqjeq-anr aer nga laer nawmaf narhaq mawf taef-a. Aqjeq-anr aer nga laer ngeur nar, dzeurlar ngae nawr aqcawq-anr bae iqbax maqpyaeq nya-eu jeq, nuima paer-eu jeq, iqbax ya pyaeq nya lar. Kalizaq-euq lafkhoer ghanrlar nar, Yeqsur Kali-euq lafkhoer ghanrlar nar, maqor shawr nya-eu jeq noeqshaw naeq nya lar. Myavnav jeq khoer ghoer gaq-eu jeq pyeuflar. Tiqghaq tirghaq cawba naeq nya lar. Heu nar Kalizaq-euq daefjeq daefkawv lafkhoer ghanrlar-euq tsawrhaq tiqghaq tirghaq iqbax pyaeq nya ma-or. Nuijan lafkhoer jir yabi ziflar mae. Aqjeq mirnae Yeqsur Kali-anr uqshoe Jarlif lafkhoer boftaq-a lawq. Nawmaf jer Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf lof-aer, hageuf lof-aer aqyawf-anr ghoeghoe-aer daef ghae-awq laer boftaq-a. Shif lafkhoer nar-aq, duqcir ka ir-eu lof-aer nawmaf aqyawf-euq lafkhoer ka ir-awq. Duqcir maqka ni, duqcir maqka ir ni daefluf-eu aryaer arbawr, duqcir maqka ir ni daefluf-eu arbawr tiq bawr nga laer ngeur nar-aq, ghawqmyanrni daef mae-aq. Duqcir maqanr-eu arbawr ghawqmyanrni daef mae-awr, aqyuif nyir deuq, maqdaef-a. Khoerlof-aer durni, Yeqsur Kali naeq-aer, Kalizaq-euq daefjeq daefkawv lafkhoer khawfni Yeqsur Kali naeq-aer tsofcaf taq-euq maqjav nar, coqdzae ir mae tiq-aer nar. Aqyuif nyir deuq, jawrnan tiqjawr-anr tiqpov khar teq-eu saqlaq deuq maeq-eu yagaq ngar nawmaf, tiqjawr-anr tiqdawq noeq-anr nya lawnmr-aq, tiqkhof dovle nar yawmyaq dawq-aq noeq-anr nya-eu jeq mya la. Tiqjawr-anr tiqdawq jir maqnoeq-anr nya nar, maqpyeuf ler-a de. Yeqsur Kali-euq garkawv hawr-eu dawqma sarjax dovduq nga heu, pawtsanr heu tsanr. Saqlaq heugar yawf nae yawqnan yawqjawr navluf maeqlar nga. Har teq-eu tiqjawr tiqpov-aq, nawmaf yagaq-anr ngae, heupaw bawr gaq nar heupaw bawr mae taqbi caevdov. Heupaw bawr gaq khoer, heupaw bawr bitaeq nae heupaw bi anr-ir-awq. Nuima lafkhoer bi anr-ir-awq. Heu aer-eu nga laer ngeur nar, uqshoe gar boftaq lof-aer duqcir bi ka ir-eu gharduq, duqcir ka ir ghaq nar aqjeq ghae-a, ziflar nga. Nuijan lafkhoer khawfni huiqlar manrlar nga. Nawq-euq Kalizaq daefjeq daefkawv lafkhoer khawfni murjur jur-eu jeq aqgeu jeq lar-eu khawfni zifdan ni ghae-eu mirnae, duqcir ka-ir dzeur taq-euq mirnae, maqpov maqpar larni aqyawf khoerlof-aer yawf taeq taq-anr nae jawr nya nga. Aqmeq. Aqyuif nyir deuq-or, sharnoeq-awr sher. Cuif nuikhof lafkhoer armyav pov ga coq ya-aer, armyav pov ga coq ya-aer, cuif nuikhof lafkhoer, cuif nuikhof lafkhoer armyav pov lavlaeq le. Tsawrhaqzaq laeq-aer baw taef-a. Aerkhawfni yawqjawr navluf laeq-aer khoer maqngeur-a. Miqyaer-euq lafkhoer, Yeqsur Kali lafkhoer ghanrlar kar-eu laer nawmaf-anr bae aernaeq mawf mya. Arlawq, heu naqba smr lafkhoer nar-aq, Yeqsur Kali lafkhoer ghanrlar-eu Kalizaq deuq pyeuf kar-eu. Nymr arsaq saq-eu, arsaq saq-eu, Erpersu sanqbof, Erpersu sanqbof yawhuiq 4, yawnyir 23, 24. Erpersu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 23, 24-aer aqjox boftaq nga. Aqjeq arpyar daqtaq nga laer ngeur nar, tsawrhaq yawshuif nuinoeq yawshuif pyeuf kar-eu. Arlawq, tsawrhaq yawshuif nuinoeq yawshuif pyeuf kar-eu. 23, 24, ngar gui ma. Arlawq, nawmaf-euq nuima lafkhoer nuinoeq yawshuif bi anrlar-awq. Nawmaf-euq nuima lafkhoer nuinoeq yawshuif bi anrlar-awq. Aqdir aqmar yawtsaq yawdawr hawr-eu yawmuiq yawshawr lafkhoer Miqyaer nae baetaq-euq nuima yawshuif dm-awq. Aqjeq aer nya, Miqyaer nae baetaq-euq aqdir aqmar yawtsaq yawdawr hawr-eu Miqyaer nae baetaq-euq nuima yawshuif dm-awq. Aqduimaf mawrdo lavghoeq ni gharduq paerkhanq dm ma. Aqduimaf lafkhoer paw-euq saflar gharduq jir aqduimaf nuima yawshuif dm kar-eu, nuima gharduq nuima yawshuif dm kar-eu. Aqyuif nyir deuq, 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 17 lafkhoer aqjox aertaq nga. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar laer aertaq de. Kali-anr siqnya nar laer aer maqngeur-a. Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawr nar laer aer khoer nga nar, Yeqsur Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer pyeuf-eu taq nga. Yeqsur Kali-anr siqnya tsawrhaq dzawrganq-a. Aerkhawf ni Yeqsur Kali lafkhoer maqjawr-eu keuvler-euq mirnae, Kalizaq maqpyeuf lar-euq la? Yeqsur-anr siqnya tsawrhaq jawr mae. Maqjawr-a laq? Jawr mae. Aerkhawf ni parlar mae laq? Maqparlar. Aqjeq mirnae nga, Yeqsur lafkhoer aqyawf maqjawr keuv ir-euq mirnae. Aqyuif nyir deuq, 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 17 lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawr nar laer boftaq, yawshuif pyeuflar jeq. Nawr yawshuif pyeuflar ghaq maq-or. Aqyuif nyir deuq, uqshoe heugar Erpersu sanqbof lafkhoer boftaq lof-aer nuima yawshuif dm ghaq dzeur maqlor. Nuinoeq yawshuif anrlar ghaq dzeur maqlor. Tsawrhaq yawshuif pyeuflar maqlor. Tsawrhaq yawshuif pyeuflar aer-eu nga nar, aqma uqma-anr ur-aer nae par puq dovlef-euq gar aer maqngeur de. Aqyuif nyir deuq, nawq-euq Kali lafkhoer za nae Kali lafkhoer jawr-anr ir-euq nar, tsawrhaq yawshuif pyeuflar aer khoer nga nar, nawq-euq daefjeq daefkawv yawoer deuq laejae jir-awr nae yawshuif pyeuflar gar aer-a. Aqyuif nyir deuq, nawmaf heulof pyeuflar ghaq ma. Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur taq ma laer aer mae aer ghaq. Aerkhawf ni daefjeq daefkawv maqpar lar nga. Yawshuif maqpyeuflar nga. Nuinoeq yawshuif maqpyeuflar, nuima yawshuif maqpyeuflar. Aqmyanluf aqyawf heulof taef nga. Heudeuq-aq pyaevtser haw tsaq mae. Heudeuq nuijan maqngeur-a siq. Heugar heumyav jawr lafkhoer heulof ghae tsawrhaq anr maqsiq. Aqyuif nyir deuq, sharnoeq haw. Yeqsur Kali-anr hageuf ghaq-euq tsawrhaq, tsawrhaq yawshuif yabi pyeuflar mae. Aermawf-eu ghaq daefjeq daefkawv yawoer-euq daefjeq daefkawv khoer laejae jir-awr nae, nuima yawshuif, nuinoeq yawshuif, daefjeq daefkawv yawshuif yabi pyeuflar-eu gar, yawshuif pyeuflar-eu laer aer-a. Aqyuif nyir deuq, 2 par taf 21 lafkhoer, nawr Yeqsur Kali-anr maqya-euq nar, Nawq-euq nuinoeq hawr nawq-euq daefjeq daefkawv yawshuif pyeuflar laer-aq taqshar noeq. Garmanr yawkaq ha. Yeqsur Kali-anr zadzeur taq-euq tsawrhaq tiq ghaq maqngeur-euq nar, tsawrhaq yawshuif maqpyeuflar nya. Nuinoeq yawshuif maqanr lar nya. Aqmyanluf aqyawf daef-eu lof-aer, aqyawf nae daeflaf lof-aer daef ghae-eu laer laeqhmq taq-euq taef mae. Miqboeq nmr-aq aer nya mae. 2021 khof nar ngar tiqjeq maqpar janr ma. Ngar heulof-aer mrle aer nya taef-aq. Aerkhawf ni, Yeqsur Kali-anr hageuf-awr nae daefpov daefpar-eu jeq, noeqpov noeqpar-eu jeq maqmr-euq khoerkeuvni-aq, aqyawf yawoer khoerghaq lof-aer daef ghae-iq taef-a. Aqyuif nyir deuq, ngar aer peuq ma. Yeqsur Kali-anr hageuf-awr nae noeqpov noeqpar ghaq-awr nae, Kali-euq lafkhoer dzawrkeuv ir-eu tsawrhaq, 2021 khof maqngeur, 2022 khof-anr khawf, heugar dzeur yaf 2020 khof-anr khawf ni, yawshuif shuif-aer daef-eu tsawrhaq pyeuf mae. Nuinoeq yawshuif, nuima yawshuif, aqyuif nyir deuq. Khoermirnae ghaq bif mawf mir-a. Naqba oeq lafkhoer arsaq saq-eu lafkhoer-awr heu, heu arsaq saq-eu lafkhoer aqjeq uqshoe arpyar daqtaq ghaq yawshuif pyeuf kar-eu. 2021 lafkhoer iqnan keuvni maqhageuf-eu deuq jawr-eu lawrdur. Aerkhawf ni aqyuif nyir deuq-or, Yeqsur Kali-anr maqhageuf ni, Yeqsur Kali-anr maqza ni, Yeqsur Kali-euq lafkhoer nawr maqjawr keuv-ir ni, Kalizaq geuf-eu geuf taq-euq taef de le de laer ngeur nar, noeqpar-awq, noeqcaev-awq. Aryamq tsaq duidui aryamq nymq-mr aryamq mae. Khoermirnae hageuf-awr laer aernaeq mawf mya. Yawshuif pyeuf kar-eu, Kali lafkhoer huiqlar manrlar kar-eu, aqyuif nyir deuq. Arlawq, naqba tiq aqjeq laer kof shuif lafkhoer Kalizaq deuq mr davlef paq-aer ghae jeq laer arpyar daqtaq-euq naqba tiq aqjeq-aq, yawshaef pyeuf kar-eu. Naqba nyiq nar-aq, or coer kar-eu, or-eu nuima anr kar-eu, kamq coer-eu nuima anr kar-eu. Naqba smr nar-aq, Kali-euq lafkhoer huiqlar manrlar-eu Kalizaq deuq pyeuf kar-eu. Naqba oeq nga laer ngeur nar-aq, yawshuif pyeuf kar-eu. Tsawrhaq yawshuif, nuinoeq yawshuif, nuima yawshuif dm kar-eu. Miqyaer nae baetaq nuima yawshuif dm kar-eu laer nawmaf-anr bae ghaq bif mawf mya. Aqyuif nyir deuq, tiq hmq arsaq saq tiq hmq paraer mawf nya siq. Aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq deuq-anr guihaw ngae, guihaw ngae maqjir ler-a, aqyuif nyir deuq-aq. Tiqdeuq nar noeq nya taef-a. Ngar aqcawq daef-eu lof-aer daef ma-aer, jawrnan keuvlar nar guiqlanq sharler ma-aer, aqcawq damq lof-aer pyurdaq jir dawv ma-aer, Christmas janr ngae pyurdaq damq-eu tiq yawf-anr bae armyav dovlar khawf ni damq ma-aer, aerkhawf ni ngaq-anr bae guiqlanq maqya nga ler. Guiqlanq jir yawqjawr nav shar gar nae guiqlanq aqjeq-aer mirnae maqya nga. Nawmaf narhaq paq-aer ghae mya lor. Aqyuif nyir deuq-or, aernaeq nya, aernaeq nya. Nawq-euq zaq jawr-eu maqsiq, zaq yawnyir tiq ghaq yawpanq yawlanr-aer lanshir-anr bae lanlan-anr ghoflar nae, nawq-anr bae kaqmur sharlar ngae nawr kaqmur bifnaeq ma lor, aqlaf bae dawv-anr naeq ma lor. Dawv-anr naeq ma. Nawq-anr yaq aqlaf jawflaf ni lanshir taef-aer beuqjawf-awr nae lar-awr nae, aqma-or aqda-or kaqmur bifnaeq laf laer aer ngae, aqyawf aqlaf jawflaf ni ghae gar nawr kaqmur dawv-anr naeq ma lor. Pawqcoer caf dawv-anr naeq ma lor. Dawv-anr naeq ma-or. Maqdawv-anr naeq-a tiq ghaq-iq. Miqyaer khawf ni khoerlof-aer dur mae. Khoermirnae ngar aqcawq mr lof-aer mrcaw gar nae, aqcawq guiqlanq shar lof-aer shar gar nae, aqcawq har mr lof-aer mrcaw gar nae, saqlaq-anr khawf bifnaeq gar nae, damqnaeq gar nae, pyurdaq khawf aqcawq myav maqtser par dawv siq. Aqjeq mirnae ngar guiqlanq maqza nga, aqjeq mirnae guiqlanq maqza nga. Nawr tsawrhaq yawshuif maqpyeuflar-euq mirnae, aqyuif nyir deuq-or, nawq-euq daefjeq daefkawv yawpanq yawlanr daef pyeuf taq-awr nae Miqyaer-anr bae laer shar nae-aq, uqshoe kaqmur maqdawv-anr naeq-eu gar dur mae, aqyuif nyir deuq. Ghovshaw mya-or. Aqyuif nyir deuq, khoerlof-aer pyeuflar nar, khoerlof-aer kaqmur maqdawv-anr naeq-a lawq, tiqpov taef-aer maqdawv-anr naeq-a. Khoerlof-aer maqdawv-anr naeq nga laer-aq, aqda aqma deuq sheuq-awr nae aqjeq janr ir-a? Aqjeq janr ir-a? Ircuf jav gar sheuq-eu ir nae aqlaf bi juif bur-ir mae. Aqlaf juif bur-aq nar aqjeq janr-a? Aqyawf sar ghaq tiq toev taef-a. Aerkhawf ni nyiq toev-awq bifnaeq mae, smq toev-awq bifnaeq mae ngeur mae-aq. Miqyaer khawf ni khoerlof dur taef-a, aqyuif nyir deuq-or. Duimaf-euq daefjeq daefkawv yawpanq yawlanr daef taq nae Miqyaer-anr bae shar nae-aq, Miqyaer khawf ni maqbifnaeq-a. Juif bur duq jav mae-a nar juif bur duq. Aqduimaf Kalizaq daefjeq daefkawv lafkhoer juif bur duq jav mya ler. Miqyaer-euq dawqkawq narhaq-awr nae yagaq-euq khoer nuima lafkhoer juif-anr taq-awr nae daefjeq daefkawv daefpar gar khoer, uqshoe nawq-euq zaq-anr bae aqlaf sheuq-eu nae bi juif-eu lof-aer, dawqma sarjax heu nae aqduimaf daefjeq daefkawv jir yabi juif dzae mae. Aqmeq. Aqyuif nyir deuq, sharnoeq haw de. Khoermirnae aqcawq lof-aer ngar mrcaw gar nae guiqlanq maqya-eu jeq heumyaer maqya nga. Aqjeq heumyaer maqya nga. Nawq-euq zaq yawpanq yawlanr-aer aqlaf jawflaf ni kaqmur sharlar ngae, nawr kaqmur maqdawv-anr naeq gar dur taef-a. Aerkhawf ni sheuq-eu ir-awr nae, ircuf jav gar sheuq-eu ir nae aqlaf juif bu ghaq nar-aq bifnaeq laf taef-a. Aqduimaf-euq daefjeq daefkawv jir khoerlof-aer juif bu kar-eu, ircuf juif kar-eu. Aqjeq nae ya juif-a? Miqyaer-euq dawqkawq heu nae ya juif shawr jeq pyeuf mae. Aqmeq. Miqyaer-euq dawqkawq heu nae maqngeur nar maqjuif shawr nya aqduimaf daefjeq daefkawv-a. Khoermirnae arsaq saq-eu aqduimaf daefjeq daefkawv juif shawr kar-eu. Juif shawr kar-eu. Iqnan muiq-eu aryamq lafkhoer aryamq heumyavni yur-awr nae, Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq yamaeq ghaq ya yurgeuf guiqlanq zawr duima huiqma. Ya narhaq geuf nawmaf khawfni noeqshuif-eu jeq dur, ghovshaw-eu jeq dur laer noeq ma arlawq. Khoermirnae, heugar larkeuv-awr nae narhaq lar-euq huiqyaq nyiryaq yawqghaq navluf khoertav Miqyaer jawrgar nae oe-euq tsofngaer ni ghae nuisar za-eu guiqlanq yawqjawr navluf keuvle luf-ur laer nawmaf-anr arsaq saq dawq heulof-aer ngaeqnaeq ma.